Enw newydd I dîm eiconig. Mae gan Gwalia United neu'r hen Cardiff City Ladies gynllun uchelgeisiol. Ar y cae ac oddi ar y cae, eu blaenoriaeth yw llwyddo a chodi statws pêl-droed menywod. Heb Cardiff City Ladies a'r pobl oedd yn rhan o hynny, does dim Gwalia United. Ond dyn ni nawr yn Gwalia United a mae rhaid I ni newid, mae rhaid I ni datblygu. Mae'r gêm y dynion yn cael llawer mwy na gêm merched, felly wrth gwrs mae mwy I wneud. Mae Cassie yn 16 oed a newydd ymuno â'r tîm eleni. Iddi hi, mae Gwalia United yn gyfle cyffroes I sereni. Dwi bod yn ware I garwn o dan 16-17 a gobeithio allan mynd mlaen I ware I o dan 19 Cymru. Felly dwi wedi cael llawer o gyfleoedd dda iawn mynd I teithio gwledydd wahanol. Ond I fi fel chwaraewr jyst I datblygu y bellach, gobeithio dechrau sgorio gols fan hyn yn Gwalia a gobeithio jyst cadw neb yng ngorau wedyn. Y drydedd haen yn Lloegr yw cartref Gwalia United, ond mae'r merched yma yn benderfynol o weld hynny yn newid, a gwireddu'r freuddwyd o gyrraedd yr uchelfannau ymhen 5 mlynedd. A'r WSL neu'r Women's Super League yw'r nod honno. O Arsenal I Chelsea I Manchester City, dyma lle mae rhai o dîmau pêl-droed menywod gorau'r byd yn chwarae. Mae cymaint o hanes yn clwb yma, mae chwaraewyr fel Just Fishlock a Sophie Ingle di chwarae cyn ni ac I wneud, I cyrraedd y WSL a wneud hynny, i'r pobl sydd wedi chwarae cyn ni ac i'r gwlad, I chwarae yn y WSL fel tîm Cymraeg. Dwi'n credu bydd yn bwysig iawn I llawer o bobl ac i'r gêm yn Gymru. Dyma ddyfodol pêl-droed merched yng Nghymru a Gwalia United ar flaen y gad.